trends terkelong ni. Mat kini kucna jaka shonglieng. Tiri mat kena yesna. Ini adalah the biggest swimming pool. Wow, why? Kalau bawa don sini kita Smit, jngi ni je pula yap atas nan. Bagi bala jumlah enam ni lagi. Ada kena irak dan. Kini diga jaka lehkai jngi khynnah rit. Hani Dwet sing. Ni di tahu hati. Wow, bang ada lah. Kesentuh hati berjerong suci. Ada minut lit lah. Ani dah mau deh. Let's do it. 1, 2, 3. I like it, bro. Yo, di Ramadan football. Ini Ramadan futsal. Hang ni don suniu iring ko. Udi. Wei kan dah kader lawai tak. Ini di JaintiaNews.bani. Hari kasih jngi lap. Man ke ye. Man ke sam museum Smit ban ri siar. Te. Tu di kendiat simbol jngi kasih. Ni tu jaj marat kilsha hentai le si bala wan long bong bodan di hajar ki million ni snam men chua. Dinosaur. Ibu kuat peni katalan. Ini pekai kini katalan juni kena long kumno. Ani lah wah aja job aja nyo lah. Come on, let's do it. Oh man. Oh, and so we last lah job. Di lah job lah. Dwet sing Rymbai Green Resort. Ini di Mama Kulai. Hello guys. Nah, don't touch. Balai. No. Balai. No. Kita di fish na barang lagi. Kene di kali leitkai. Belum kabar mobile. Kane. Bakso. Ini pula bakso. Ni di tahu kulai kasih jngi. Oh. Ada jeng handsome. Bro doli. Smile. Kale. Bro hitam oh. Kini ka park la khamhe ke jaka ka kalut ke space ro la he ba. Kadang ni zip lining tu buat ini kabel untuk
lọ jngi ba ba đây ba wan sâu sun spa xíu để ru lại cái này gần năn ru lại hệ mà phần trong liêng phần trong bút ăn đi cái lọ beng mà lọ hơn hí mà lọ jngi thế cái này ru cái beng ban wan chi xem wan cái chi Perlok mana kumta ki office ki school ne kumta panci wan shongkai bam ya le picnic ta ngam tup ngathrai kala bat long tani ki kan tu ban shet tiêu ngathrai kan dun hi ki jing siêu thai ngam ta picnic kalau kau pengat bah, hang ni tu pin i tu dolphin, dolphin tu dan tan ni. Ni zip lining poi du teu ba hair ba du kiu, nak tiga yeng sawan sa du sini. Ang balik bawan. Tu rhino du dan ni. Kadang lah kacau kacau internet kan ni jika. Kan ni pagadi kata yang si kacau kita ni, kapan IY ni, ngam terus lawan dia ke sausu. Lagi style yang hendak itu. Along countryside. Tenang.